Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Wer, duer, keluar lu. Buset dah, ngapa sih Ing? Teriak-teriak aja lu, udah kayak maling. Udah yuk kita ke TPU, udah mau mulai nono pemilihan kepala desa. Takutnya ada kecurangan kalau saksinya nggak ada. Lu kan tahu calon nomor 1 sama nomor 2 curang-curang banget. Bisa-bisa dipermainkan kita. Tapi gue belum cebok ini. Udah nggak usah cebok, ntar juga kering sendiri. Buset dah, ntar laler pada ngikutin gua. Tungguin bentaran dah, gua cebok dulu 3 sendok. Buset dah, cebok pakai sendok, kagak sekalian pakai sedotan. Ya udah cepetan. Ayo Ing, gas 3 kilo. Kita sekalian samper kauk ya. Takutnya dia belum bangun. Dia kan kalau tidur kayak mayat hidup. Kayak morning. Ok, kauk, ok. Ngapa Ing? Udah yuk ke TPU. Udah mau mulai nono pilkades. Ada Neng Sari nggak ya di sono? Udah pasti ada, Uk. Ya udah, gue mandi dulu Ing. Biar Neng Sari jatuh cinta sama gue. Kalau mau mandi 7 hari 7 malam juga tetep aja dekil lo. Namanya juga perjuangan Ing. Cinta kan butuh perjuangan, bukan peruangan. Buset ada kauk. Sobat romantis. Kagak cocok muka lu, Uk. Ngomong romantis. Jelek-jelek begini, gue romantis wer orangnya. Iya, rokok makan gratis lu mah. Tahu aja lu wer. Wah, kakak. Ya udah, gue mandi dulu. Jangan ngintip ya. Buset, siapa yang mau ngintip pantat korengan? Buset dah, kauk mandi lama banget kayak perawan. Lagi bermain dengan sabun dulu kali Ing. Kau kan lelaki penikmat sabun. Sorry Ing, lama tadi gua ketiduran di WC. Buset dah, sama aja kita nungguin dia tidur. Soalnya gua begadang semalam habis senja, sepin-sepin manja. Lah, nggak bilang-bilang gua loh kalau lagi senja semalam. Main demo Ing. Wah, kakak. Yah, main demo sampai begadang. Habisnya kalau main beneran kalah mulu. Giliran main demo aja menang mulu gua. Udah kita berangkat ah. Berang-berang naik Gojek. Kemon Jack. Gas 12 kilo Ing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ibu, bapak-bapak yang saya tidak hormati. Jika saya menang nanti, saya akan membangun rumah sakit untuk umum dan jalan-jalan yang rusak akan saya baguskan. Bansos-bansos akan saya bagikan ke keluarga saya dahulu demi mendapatkan suara kalian. Terima kasih. Dia pikir desa ini punya sejarahnya kali. Kagak biar sini mah. Udah biasa terjadi tuh mah di kota-kota besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera para warga kampung sensasional. Jika saya menang nanti, tidak ada lagi warga-warga miskin dan janda-janda muda akan saya nikahkan. Tidak ada lagi pengangguran. Saya akan sediakan lapangan untuk pengangguran. Buset ya, dikira mau main bola kali. Pengangguran dibikinin lapangan. Janji-janji begini mah udah pasaran di kuping. Terima kasih. Ayo dukung saya kalau kalian mau hidup melarat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi para wargaku tercinta. Saya tidak bisa berjanji karena saya tidak punya apa-apa kecuali harapan dan niat untuk mensejahterakan warga kampung sensasional dengan sila kelima, yaitu keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Terima kasih ya. Gimana Bu? Kalian pilih siapa di antara janji-janji mereka? Ih, saya udah kenyang Bu sama janji-janji. Janji lurah kemarin aja belum saya telan karena nggak ditepati. Iya juga sih. Wah, kayaknya aku pilih nomor 3 deh Bu. Ih, kok nomor 3 Bu? Nomor 3 mah nggak ada duitnya Bu. Jangan apa-apa dilihat pakai duit Bu. Soalnya kalau udah pakai duit duluan, ujung-ujungnya Pasti mata duitan. Wah, iya juga ya, Bu. Ya udah, pilih nomor 3 aja, Bu. Biar dapat sila kelima. Oke, kita coblos nomor 3 ya. Menang kagak ini ya, Pak RT? Soalnya lawannya penuh dengan janji-janji gula yang ujung-ujungnya jadi diabetes, Ing. Udah tenang, Mer. Soalnya warga udah gue doktrin. Kalau mau dapat sila kelima, pilih nomor 3. Lah, kau kemana, Mer? Lah, au. Buset dah. Oh, no, lagi deketin Neng Sari, Mer. Waduh, nyolong star dia, Ing. Ayo kita samperin, Mer. Neng, lihat dah. Ada bulan pagi-pagi masa. Mana, Bang, mana? Ini di depan abang, bulannya yang suka menerangi kegelapan abang. Oh, jadi begini cara lu. Jangan, Neng, jangan mau sama Kak Auk. Soalnya pantatnya dia korengan, Neng. Udah gitu kalau mandi setahun sekali lagi. Ih, jorok. Lah, lu begitu, Ing. Pakai jelek-jelekin gua dari depan. Kalau emang mau bersaing, bersaing secara sehat, Ing. Jangan pakai jelek-jelekin gua di depan Neng Sari. Gua aja nggak pernah jelek-jelekin lu di depan Neng Sari. Lu mah nggak pakai dijelek-jelekin juga, Uk. Emang udah jelek. Gua emang jelek, hitam, dekil. Tapi gua masih punya hati, Ing. Nggak kayak lu yang jelek-jelekin sahabat lu sendiri. Cukup tahu gua, Ing. Sampai di sini aja persahabatan kita. Lu, gua, N. Lah, kau timbang begitu doang ngambek kayak demenan. Yakin, Mer, biar dia paham kalau Neng Sari sukanya sama gua. Alhamdulillah, akhirnya bapak menang ya, Neng. Jadi kepala desa di kampung sensasional. Ini berkat Natoing dan kawan-kawan. Alhamdulillah ya, Pak. Berkat kejujuran dan gak mengumbar janji berlebihan, akhirnya warga sadar mana yang benar dan mana yang paling benar. Hore, hore, Pak RT jadi lurah, hore. Akhirnya Pak RT jadi lurah juga. Hore, hore, akhirnya Pak RT juga yang menang. Ah, kok lu girang juga, Mang? Bukannya lu milih nomor 1 ya? Gue milih nomor 3 dong. Gue baru sadar, Ing, kalau semuanya kagak harus pakai duit. Yang penting niat yang jujur. Lah, gue juga sebenarnya dukung Pak RT, Ing. Cuman kalau dikasih duit sama calon lurah lain, tetap gue tanggapin. Lu tau gue kan, kalau sama duit lincah banget. Pinter juga, Mang, lu, kayak gue. Makasih ya, Nak Toing, Nadoer, udah mau jadi tim sukses saya sampai saya menang jadi kepala desa. Ngomong-ngomong, Nak Kau kemana ya? Kau lagi gana, Pak Kades. Gelisah galau, nggak ada dana. Oh, ya udah kalau begitu. Sekali lagi, terima kasih ya. Iya, sama-sama Pak Kades. Itu emang udah tugas kita untuk membela kebenaran. Saya mah nggak minta apa-apa dia. Saya cuma minta, kalau boleh sih, saya minta dikawinin sama Neng Sari. Aduh, gimana ya? Soalnya Neng Sari saya udah jodohin sama pegawai negeri Natoing. Gimana Neng Sari? Kamu mau kan sama jodoh pilihan bapak? Iya, Neng mau kok, Pak. Wah, kakak, kasihan amat lu, Ing. Udah berjuang, diambil orang. Iya, Lai. Ini yang dinamakan perjuangan manis berujung pahit. Begitu ya. Lah, lu mau kemana, Ing? Ya, udahlah. Sia-sia dah perjuangan gua. Waktu, tenaga, sahabat, udah gua perjuangin semua buat dapetin Neng Sari. Tapi semua sia-sia cuma karena PNS. Kalau aja gua orang kaya, berpendidikan, punya jabatan, punya duit banyak, pasti Neng Sari suka sama gua. Inikah yang dinamakan cinta kelilipan sama harta? Berdosa dan ini gua sama Kak. Tega banget gua jelek-jelekin sahabat gue sendiri cuma demi cewek yang gak pernah suka sama gua. Sekarang gue sadar kalau cinta gak bisa dipaksa. Kalau dipaksa itu namanya memperkosa. Dan tak ada lagi suara dan tangismu di sini. Tega banget lu, Ing. Jelek-jelekin sahabat lu sendiri di depan banyak orang. Emang kalau orang jelek gak boleh jatuh cinta apa? Jelek-jelek begini kan gue punya cinta yang sangat luar biasa. Tega banget dah lu, Ing. Uk, maafin gue, Uk. Ngapain lu, Ing, kemari? Mau ngasih undangan lu? Kagak, Uk. Tenang aja, Uk. Demi lu, Neng Sari gue tolak, Uk. Karena lu lebih berharga, Uk, dibanding Neng Sari dan neng-neng lainnya. Lah, gua kagak, Ing. Lu juga berharga, Wer. Tapi kalau ada duitnya, Wer. Uk, maafin gue ya. Tadi gue hilap, Uk, gara-gara kelilipan gue sama cinta. Iya, Ing. Gue juga minta maaf, Ing. Soalnya tiba-tiba gue kesel, Ing. Lu jelek-jelekin begitu. Setelah gue tanya ke cermin ajaib, gue langsung sadar kalau nggak pakai dijelek-jelekin, emang gue udah jelek. Udah lupain aja, Uk. Anggap aja itu bumbu-bumbu persahabatan kita biar makin sedep. Tapi bener kan, gue berharga ya, Ing. Iyalah, kan lu temen gue yang paling ngeselin, Uk. Kalau nggak ada lu, nggak ada yang bisa dijelek-jelekin, Uk. Sialan lu, bibir kebo. Lah, kok gua sih yang kena? Karena kita adalah sahabat. Wah, kak. Iya juga ya. Wah, kak.